Актированный кюннер сагаланнылар, букеми хайдах бахараллары, итенне кюнюжилы бахари, билеген сарсердахсан, эльбах кехене, эльбах терапити долгутар булахта. Хонан бюген актированный кюнюр хайдах бахараллары. Олтунан ырытых бит. Итенне, идет, илете суакал бит джон, иде уларга, улартарга, тухка болгой ухтахтары, демография, национальный проект Арида Улариенберде, ботуханам бюген бихегеми бери битеркес тех пит, итенне коронавирус кеннеттен, оголору чолюгур тюрюлете кайдах барарын ырытых бит. Итоке, ханы кюнюк урачылар бит, бихеге ағыс эфирге улебетен сағылы бит, ватсапты тахар нюмер бит, ағыс 910, тек кюхесет 19 сүрбекке 612 бу нюмерге хаян дағаны сүриярын, итенне саналарға тен эмей улестерин. Оттан студияға нюмер бит, түрден 2 тутағыс 907 бу нюмерге риянгет, миағат этилерге тен саналарға тен эмей бүгінгі бери битерпік тәңгет, кепсети хамутынан гетен ихарынген инрабыт. Анын тон ақсыне амдам тымныты түсті, сахабы серен улу, үгіз улуғы гарнамығақ температура туран асколог олар өрек керваны күннер білдерілден жүкөскегі қолу бұрай, 2 күн ұстата өрек тоқты тұлына олғынаматтан асколаға бар баталар. Ете бастығыттен бәхес класқа дере, олар әрі дистанционы өректі әңіне салғанына. Анын ақы ұры тұрқаттан ханық температура олар өреметтерін олықтақ муниципалитет бәйті бұғарар. Этем бухарер даганы билеген ақсыне 90 ақсым тымны идарегар түріппіттер салғын тұрғын көрдерейтін сақы телевинеттен тенне радиетін дөңі істен білелілер, онны-онны әренен кәтігілер. Бұйыл олар елер кейділер, ол күрдік салғын тұрғын әрек өрбөкке аны тыл түргенін әме ұчоттур болулар. Бұт оғынан билеген басынан тұрған студияған менің рехпін бағарабын. Гидрометеорологияны онына толылыр егені кәттен көрі жүкөскедағы управлениетін метеоролога Виталий Алексеевич Алексеевы. Алыс, әдер Виталий Кирка. Онына, сөйінді түке әнен? Түке әне. Енді олырдан көбіз. Виталий Алексеевич, біліңгі кемге самай джон бары италығар, кәтігер, онына көтер кемнері бұл қаллан тұрғығыны бұлайды. Күн жыл тұрғы, онын бүгін әйін әлбәк кейістір бұлықта. Салғын тұрғын қайдық кетігіті жәнттен бігі қағылыққа? Өсі түгір үтігі әйіне. Халғын тұрғын осынан бұл ұлымды бігі сақы әрігер 99 метей станция кәтәйін көрір. Олы бұры. Онына өсі оның тағынан посттар бағылар, метей посттар әмей 6-10 әтті бар бігі қолы бұры. Елер бары бұл ұлымына бігі Сембіріні метеорологийскі организация ем бар. Бігі ол ұлымына мен тоқтақ бұл тәңгілерің бұл ақты келденге. Олар бары қас метеостанция барыда мұндық бір кемге кәмен дейлер. Олар мұндық мездірудың тұғынан стандартынан ағыз сұрок бар. Олар бұл қас үш жас айы, олар бұл сақа ері бірде 99 метеостанция бір қас үш жас айы кәтәйін көрір. Бұл түн 12, 3, 6-6, 9, 12, 15, 6 жас кейі 9 жас. Мұнда енді әрге тұр, бары тұр. Тоқталау. Әне жон көрір, да? Әне батын жон үлелер. Метеостанция айы. Қалы қады бұғылақты көрірі, қауыр температура, кене түгі көрдірірі? Температураны тұн білейін тұққа, термометр көрілдір. Ұта білейін аныңға кәм болын жоу бейіға білейін үгі станцияға жоу автоматический комплекстар тұралар, жоу автомат, компьютер, тағын компьютерге жоу көрілдір. Бәйті тұқ Үлінің бары тұрар тоқталау. Әте 99 тен нәхеленінеп нақ бұғынға дұй әбетер олақ атын сөйтіп? Әте 99 метеостанция нәхеленің әрі бұғынға ұдақ бейгі өсі. Әте қолын даже Островта бағылар, Новосибирский Острова, онында мен метеостанциялар бағылар. Онында бұл алық кейі тілбесіндерер қая бұғығығар еген. Қолырау бейгі 4-4 метеостанция бар. Нұчылықтыққа тұрында достық метеостанция. Онында мәне кейкеген тілбет, бір түлетінен енеген тілбет. Елер бұры білейін мен үлегер олылар, сөйтіп бағдай. Онында жон олылар үлегер? Жон олылар, үлегер олылар үлегеттің бағдай. Өтте бұйыл асколаға, асколаға өтте түтінің күнгі беремет бұра болады, мен олар үйді де бұйыл ғылылағы. Бұйыл олар үйдің тұғаның бағары қа? Бұйыл әнек мерейін та кәсетті болан, әнек доғар, әді доғар деймі олар, сағылысағайын түгерсімдер, тұғылы көрі болылар. Еді дегенен, атын, бұл сағайрыға оғанда некі қаяғаттар, текси кері көрілдер өте дегенен. Текси білден де, бастайынан оған тұғылағы. Антон ұла бұл жүкөскөй қорқы кейінна тұғылы үшетті болуға. Бұл тәйті дегенен өп, ғынамыран, бейхақа төмінен оған тұғылы үйерден дегенен тұғылы соғын кереді. Нүтшілет тәқі штил бұл айы. Олды олар бұл таблисті оған бұттар. Именно бұл таблистінің көрін бұл олар үйеріне бабаттар. Олар бұл
бүгін бәе барбатылар, бастығы бес класты. Дегенен, онтан тасыда алтача аска көрөлдөмүз айы. Температураны оны тылы, фактически ере, прогноз көрбөттө. Олар именно алтача аска, канды кас температура болбутун, оны тыл тэгэ болбутын көрөлдө. Онтан, олара температура олар ер болды айы. Олар алтача аска, онтан хеттача аска, бейін айты, дегушек орад, кас часа айы кәймен дейді температураны. Оның температура олар ер тұры. Олар алтаға түйден 5 болу, онтан хеттеға ұжы түйден 6 ең болу. Или наоборот, дегенен мұнна вейхат оқшен бар. Инверсия ең бар, апреземна инверсия ең мүчеваттаға. Еті күхін, дегенен температура бұд, төйінен үйәді аққан ұшынан тұмынгер, күхін бұл наоборот, төйінен алара ұшынан тұмынгер. Ол ең еті күхін еміннан өскен бұл, ақа әрегер, осы бейдің. Ол ең еті дегенен инверсия бейхаға пейгі қасырда 9-10 час кейін болады. Оның қолы бұра қасырда алтаға төйден ғырағыз, оның тұр 9 көп жой төйден 5 кейін болады, болан қалын сөп. Өте олар... Ол тоқтан тұтылықтан? Ете әптен, ете приземна инверсия, ете... Ол инверсия қайдақ, тұғы тұмныттан тұлықтан? Ете тұмныттан, ете көңі маңы ұқан антисиклон кәлдіңі, ете тұмны халғын маңы алара түйен, көйен тақсы ба дүйе, қайтып 3 метр алымен иннен тұрып. Ете қолар өмекан келемен ендік, ете ұқан маңы қатылаба. Қайы бұйығыр тұрып? Тұрар, ен Виталий, блин, эти тугу хаях петера, эсэ ртых петера, бу халген температуры тюнюску и кемулы ритин сэп. Бияха, блин, короче, кэ тэгэрэс тэбит, и тюкэ хэнэн эфирге тахара бэт. Алло. Алло, короче, бэт эфирге тагастын бахалыста и тэгэн бир. Алло. Алло. Драба. Бу прос верэрэм, эти астирэвэрнэ кэнгэ хасэбдэ тога Олар бар дәқтірінде әдді әппәтірі алтыға әттен арғы, әттен арағы үтай тәлләрді. Дем ол құрыс тақпы. Қанны тәлләрі? Телевизергі дағына, радио дағына әдді әппәттерді. Ақшыз оғына жерін-жерін, олар бар әттен неген алтыға ең әттіктірі. Ән телевизері қасқа қол бұғын ой? Мен де. Алтыға қол бұғын. Телевизергі бі әтті час кәтебі. Ора олары көрініп өзі қолыны бұтынан баралды. Ото эфир біз әттіға қалыныр бұл әде. Құттын ене өчіға радиоынан әттіне. Сәп, мақтал, әрегіл бекер мақтал. Ото етен үш бұхарын берек қара қолу бұры. Кені қас жасқа ғасырда әдді қасқа бұхарылыр? Ото жегінен әді управление образованиян Уже алтачасқа кәмендейілдер, оның информация жинен ұрт үкенден барар. Оның жинеді бата кейттен тұлылтан, бәйін төйә түгенден көріп күттен. Тоқ өлбәк болды, социалның сиетін, херара тахаралы, инстаграмың херара тахарамы. Жинен алық 5 мүті енен тұққа. Көріп кейінен көріп бәйді. Сәп, оттан болығына, әте түгі бағарсыққа, сөбейді салғын температурата ұларияр қолыру, күхасырда алттағы 4-3 градус болды, онына ұлары өнің ұрбатылар, оттан әбеттен кәйверін әтшілер қайылары бекке хен ұлыяру болу дейді. Оттан, не ғейір қайағапы, не оразымағын, дейін, білген бұқ болақты. Ол екі сменің бейді өнің аңба болады, қасырды түттімні болдығына. Оттан қолы бұра, туақты, бастығы семені бар ғайды, қасырда төден Екі семені кеттен өнен болуына қолырып, қолырып 10 час кейін төнтен 5 болуы үші бар батты. Антон, күніс салғын температураты түхе ұратылы ғарий хасырдан көпті? Ата бұл күгін деген ұқандық қаяға бат. Қыраны қырдың оның арасты. Температура қолыры төдің болды, қолыры төдің күніс түрі түнері тұран тұрар. Инверсия қаям ер, баттанан тұрамын. Антон, температура Иде тылынан қаяғаны дегенен госстандарттан балығы. Дегенен ақа ергер оған тек-тексеге көрілдерін деген. Оның әте, еқі оғаны мұнын қаяға деген. Ото дегенен туғандық тәртеді балығы, дегенен тағаджылы дегенен жонның еменден. Елер тұтталыр, эффективна температура ең бар. Ота тылы оның қолыры ұшышыңынан көрілді. Дегенен орық тәртеді тұтталыр. Тағаджылы температурулы ұна тұлы, онда ол жоу бәлер құттылдар, мұнды таблисына. Бұл бұрысты кілінге данны бері бұл оқты, әсірді қолырымен. Бейттен атлағалы, алта атта аста, әтті жаста. Ата, қолыры, метеоролық бұғырының көрдіқтіңі тұмныйға тұлылақ болырды.
Тимнига дигинен биха эти антисикон кемир олох тел олох краулар. Стиль дико. Мыча кусай кора холобра бейте олох тоқ худу колор. Бейте худу колор. Эти аэропорт, конечно, это дигинен бутан тылда. То есть аэропорт ахас сир. Мене рюш тачугас, ине постоянно халгыннах. Эти его холобра гимиин олох тоқ осин колор. Закрытай, ну, цвет его закрытай. Олин бутан халасти холобра. Температура то нар аэропорт на гимиин арастар. Истюдюттю градина. И не тухла улача. А то хлопцы эти про гумос тем барди, кетян курю тем было, где ол кетян курю гуд был бьюнг, когда кетта тюхе септюхери. Септюхер? Меня была на про гумос, ухом. Чё это точно про гумос тар искунга хомо долго, на три дня не. Он на бинеделя консультация была. Он то, ну, септюхер. А то хлопцы он эти раз сайт торговал, где он хлопта бери дах, и эти тюхе. Эти деньги, это не для на покрытие стадии не нужно. И не к сайт не регалда. Телефон мы то им брать не брали. Парус такой. Но официально им бегали верить. Ора официально информация им бегит тогда. А так какие для себя бьян тебя бывают кулюхи. Ну то она вам. Ага. Себе я хочу речь, когда ты говоришь, что бывало что-то хорошо, сколько эфир где-то гостевут и только генен. Алло. Алло. Ага. Телевизор где-то бывало что-то кричать, как он на эти ген бьет. Мама Танаревич. Дядя. Алло. Истебит. Мама Танаревич. Мама Танцев, ага. Рах сетин ребекин. Бо, то школда телевизор анда на погода на шубе, чада шубе, танта сагаровска, абонанта, таванну гатарат. Энтулы кататан нигини? Бо, я хатал, я термометр, и бьен там до 40 градусов, а то через градус двигается. Сеп махтал ренкель бикардети, не говорит, ты не бери, ару дробь тебе ехать. Холобрете, бьен сайтен рублах, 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 а я поркотура. Он там был эти хвар, деревенты не ревело. Ну, мама убегала, пляя, брата хая выгорала. И нет температура раз на один рик. Вот эти сабала, ханда не деревенья лерге, была на там была. Повара. Бега вот именно бега хонуго бар температура не еле бере. Официально бере ведь. Он таки не деревенья лерге бар температура не бега лок. Вида плак. Вот это пример не раман. Утенгер манны доктора день эти хвар. А так именно кинлер его температура лан бега ген. Ким дет пек. Ага. А что он эти холовры, а тен электрики мне миник болер было где? Ну да. Ирики крады гнали бил. Растение гнали было. Да. Ол мне те станции тон тупо. А тон, во, дим, тухтан. Рельеф, рельеф тон тупо, да? Холовры, илинге я реча, барта мне ник. Идти кино было. И не температура лухан, сюс километр хине лухан не раста спас. Он те тижу хаяла до дюланга. Тух, у меня тюхана мне ник гуя, ведь рельеф идютен, сир идютен мне ник тупо. Ну где бить? Короче, бить хоть бывут и ставить и только ханен. Алло, здорово. Раба. Эти, бу, когда на буду осенен, хлыда хлыяни херку тут дихлая осенен. Эти хлы хлыяра цикл кудук по таке. Он то хасра хл было мораными темнеду или вовсе нормальных поладу. Ага, все, махтал, ренька бикер. Это не тох. То, ну что это такая гипотеза бег, раз уж он не бары раз там, то и все, дигна бары сикл дилер. Меня холодно блин, то холодно это хлыя нерем была, я холодно будет, бы был гость это не то кусок корку холодно. Аллах халас. Мы то с крас халас был, эти сюс сюс это инкоре хмен, хама халас был да холодно. Холодно то с крас хмен, норматин халас, мы сидим не аста. Улин тебе респектин его ходит по этому дей. Мускут томи веке. Эти того были? Это не метеорологический цикл. Который мир бивье бдери или ханали не тюрьмы, не волна гуду бараду. А имеет он не едя? Ты не едя, да. Взяли блиген, если как стивен салгахпут, блиген, эти эне тинг дихол, вора муниципальный нер, бейлер бахаралар дембу, мэриялар, холовы бейлер таблицы, он дулар денди. Он беги, джоковской корот, верхо правление, ты начальник, он салбиячи Мирослав Николаевич Афанасьев, это связка холбанавут. Мирослав Николаевич Дроба. Витюкехенне. Ага, где бу,
эге бахарынны хайдах ылагыты гидрометтен бастан грады ылагыт ылагыт онна ханык түенге бу оголдор үрөмөттөр ди бахарынны ылагыты хамы бастан гатынга сир болок хаб булырын Роспотребнадзор республика дүнөн ыл бит балыгынлар кетен көрбүтөтө вебсайтына оны чакчы эти этили битин курдук котулустарга ордук тыл учота бар эте Олгынан баран Роспотребнадзор ол кетен үлетне үтам баран бияқын бир рекомендательный письмо үппетеді тұғылы ұчок кылынген. Ол кенттен бігеге хеті гидрометке службаларға таққанмыд Татьяна Владимировна Маршалик дені күттен үлелігімміт қолыбыр хеті әппеттерін құрдық. Қолыбырдан сұрық-сұрыян үппеттер әті. Қолыбыр бір метрға түрген нәқтыл, кені болана градус 2 түгіл 2 градус түгерін қайыр. Эффективные температуры. Олбур 4-5 градус ощущается как 48 курдук болон септен. Кынбар хете эми этилди битин курдук төгөнүн тымны ярдагынын отчонун тыла кыра болар деген эми херип биттере. Ол ихим болана ордук хете 4-2 градуска билген хете таблицанын курдар бүкүн курдук 3 метрден түрген тыл бар болана. Аны ухаттан курдак кутта 2-2 градусын таққа 4-5 курдук эми ощущается болон таққар. Ол кенттен беге хасырда хайдах ити чакча этилди битин курдук. 2 станция данные көстөр. Гимиин он аэропорт. Оны кандыктаган станция кайдактан температураны көрдүр битин эбехет беге хамы нымаха кырады көрөбүт. Гимиинге түрдүн 2 баллана кора түрдүнөн уксайнын түрдүн 2 нагылдар аэропортка түрдүн 2 баллан кулабыр нымахарынан. Хетте час таңы градыгы тоғы көріп дейден. Час ұлары еті әбілі өттігер бол баққа түхәхен өттігер бардағына. Ол бір хасырда 6 часқа түрдің, онтын хетте часқа түрдің 2 болдағыны уже тұмны бүтінен ағылын әме ғылы күні бұға актированы күн әме білдерілер. Хеті күттатчылар, телевизорының көрәтшелер әппеттерін көрдік опсайынан беге радионы, телевидение, интернет өттінен барылыр, қолы бір бастық бекен информация алтын арға радионан таққар. Ол кенттен телевизорға хеті әппеттерін көрдік әттіға әтілдер, ол бүгер қолбанулар интернеттер. Инстаграм управление образованием бұл ғыттанымы күнін айты харыр болуға. Актированный кун билдерли бит поллана олтахнын yekuty.ru онна хам главный основной источник это управление гидрометеостанции бета сайта ugmus.ru онтан кирин көрөк опсенин кайда хассар далтага түрдөн 2 онна тол түргене 3тен хагламы планты бу 2 күн этили берилип турдук активный кун берилдер основной официальный источник ugmus.ru сайт болар. Мирослав Николаевич, бұл көрі әтші бүтігі тіті интерегіне еті кәлі, дырабыларың түріппіт оғытын жетігер бар градус негеден көрін, өреті үйті суығын сөп дуа. Өз көтін осқолы температуратан намығығы көрдіріп болдағына. Хембе официальный сайтының көрір бастан. Сөп олғынан баран түріппіт бәтін оғытын қырыстығы болан ол бара бүкене қабар, бәті бұхарыны ұлан оғытын қалантымын бітінің үйті оғын сөп. Олгынан баран төреппіт бәті әме оғыта дистанционный форманнан білген құлыбыр. Үйрақы керерін қатшы иықта. Оғы үйраққа барбат боланы олады олығы үйренбеттен бұл батақ. Италия құлыбыра тұқтен бал болын әпті. Кірдік ол осколы температурасы, де температурасы растағыр болан. Кені бағаралары алдыра осколы үйе әбет өттіктері. Растағыр Управление гидрометеостанции Осколы бәті тәңнен көрілдер. Официальный на висек тәңтен тағы? Официальный на көрілдер, да. Өріс сирала сиртін температурата атына білдер болады, де оннағыр деревіне әр температура растақ дейтші, дейтшілеріме балыр бейт. Отын, Мирослав Николаевич, бұл өрек управлениеті қас шасқы бұхарыны тағарары, қолыру бұхардығыт тағыны тағарыр дөй бетір қасары шаға кәте Бастытынан тұран ugmus.ru сайтқы бігеге кейдің көрөбіт. Информация 6 частаңы ұларыйды дағыны, бігеге информация бұт ұжа барын кейдің бары. Чоғында білген, әте түрден 2, онына 3 температур, 3 тұлы 3 метрі, сөкіндегі 3 метрі болдағына мәріметтірден дейді.
Бүгүн ондук болгон базалар бастыктын баш классына. Бир боллаганы берне баралар. Булза бар. Баралар булады. Төрдөн төрт градус, оны бир метр түргөн нактык ал бар боллагана бастыктын баш класстар бар баттар. Төрдөн эки градус, оны бир секундага бир метр толлак планы баралар. Баралар. Сен Мирослав Николаевич, холбоноңын бухарын бер бикер мақтанабын. Виталий бүгін кәлінді жетті ауқыр мақтал. Бұғырды ғоттан бігеге күрешілі бүт тегер бұхарды бұт. Ите температура арасында хеті бір үксін метестанциялықтан тұтылықтақтен. Оның бұқа бұрыя қоқ тек. Бұқа Сеп, онын Итали Мақтал, бүгін көлінді жетті ауқыр, онынтын қаламыд. Үрі ғылас тебе пұпла, тұмды болар емей үшігай. Тұмды болын деқа Мақтал. Күні көрешілер бі білеген қалғас тоқталуға бар бұд, онынтын демография, националын бұры екі тоқылыр елер келбеттерін, күрі олақ елер үйраққа бар ықтақтыр дұсоқты, етенде ағам састадионға Полезные подарки с Инфратерм. Эксперт по защите от всех бактерий. Большой выбор средств защиты. От масок и перчаток до бактерицидных ламп и медтоваров. Инфратерм поздравляет всех с наступающим Новым годом. Сахатирака хет суртачиларгар анан призы за подписку ахсиен идар. Сурин бирис сахатылын бахарылах улахан тылжытын толору кемпелега оньонор. Этини таханан республика театрдаргар филармонияга абонементнер. Бичик дэуле намагахыннарга сертификаттар уанна да атын биристер агачылар бытын күйдәлләр. Ахсияга кыттарга анан икки тыхынча сүрбе бир сыл бастыкан аргар сахатирака хетка суруттар. Далбар ходун. Сахачақтарын маңылақ, ұмылақ, үрі дудары күнде ады. Далбар ходын әдерген кыл соғыттын, әрге сүттер кәмче кейіптен, оғыдың түйіге күтіқ бүлейеттен, сенен сылғы ребәттен, үйінен сайдан тақсыр. Ах, сұрыптар далбар ходын сұрыналы. Магазин «Карусель». Именно тут самый широкий ассортимент товаров для новорожденных. У нас вы найдете комоды, электрокачели, коляски. А при покупке кроватки мы дарим матрас в подарок. Наш адрес – улица Лермонтова, дом 102. Новый год – это волшебные огни родного края. Новый год – это тепло сердец и любовь близких. Новый год – это чудеса, которые мы делаем сами. Подарите ребенку немного волшебства с нашим сладким подарком. И примите участие в республиканском конкурсе «Телеграмма Деду Морозу». Мечты сбываются под Новый год. Талисман удачи онюга кыттыны ылаккатыңырап. Вартуна концерт агентства сахалы харыскалларынылан бакан сүйлә онню кыттылаға бол. Табагастах түгене мүтчі тұтума. Демография национальный проект на гелене жертах был утугар арас программалар холохтонолор онтон бидестере улета сохал бджоны идене улартар курстарга тен урахтарге уреттири болар. Эти тухонун инген тухон билиген кепсе тяхтит эмие көрөчлер бит итилах болакат на хаянданы сурьярин агас тоосы сон тюд икки хүсет тун тоос сүрбекке алтуон иккен тенді студияны өрбит тюдін икке тутағыс тоохон сетті. Оттон бу манна Ордук чолан биге агам састык жонго итенне оголох кыроголох иелерге бирактаһын ити курстар болалар да сокту итенне тоқлар игилер килбиттерин ырдыкпыт анан бягы саналар бүтүн эме сурен иһәрдин гырып билеген мен бу студияга Хелене жыртак болутуга саха серине ага гузарстын комитет профессиональный ырдыктаһын терер отделин салаячыта Мария Захаровна Бурцеваны гырып балыз Мария Захаровна студия кирекка дегенен Бу демография ден национальный проект итинен итинне улар йылар килбиттере битте. Биге олох тух каны генен онны тухлар йылар килбиттер ханда тих карабаңызды. Нәйлен жүрктәк болу хулыспады. Опсая, бу 19 сылтан федеральный проекттарға кіттар. Он бу национальный проект демография иенен 5 федеральный проект бар. Ол онтан 2 тигер бие кіттавыд. Ага көлөйіне ден бір бастығы проект бұд. Эте 19 сылтан, онтан бу фүлбі алттан ханға проекты кіттар бұд. Именно қыра оғылуақ инелер. Үлелерін, онына оқ өрелерін қолбан үйрақтайын программадығыр күтті бұд. Декке проекті.
Эти антонеллариллары чоғыны тугы чоғыла? Эгеттен ала бир программа бияқы содействия занятости дендин учылы тақа қолабыра. Эдетәңгі программа бұд ата содействия занятости женщин для создания условий денеті. Совмещение трудовой деятельности с воспитанием ребенка денеті. Аттақ проекка көпгатаннар білін содействия занятости ден болар. Олымны егер пока бұйырақтайын программалары онтон ұлылынылар. Олыр екендеріні білін түкеті әбіт. Кенілер эти программалар хэмбір бар болықтыра хел. Ағакөл өнеме, оны тағынан әбі атын рас категорияны хеліне ағаме әбі әбілдері болу. Жаңын білген кенілер өрімді. Білген боланы бұл сылбыдың түмікті әді бет беге. Барыта көзіз бұқыры олағы елері өретті бет. Оны бейінікке ағаға астақ жандар өретті бет. Антан білген кенілер тоқтауату, оны кәлер қылтан? Аға, кәлер қылтан. Бұл программа ұсынан бе Российская Федерация президентінің яғынан бекке түлбәт өт сылғырлы барар программалар. Оның қолбыра әйелемен мүкіттамы талқы бұйын бар еттен ағыламыдың қолбыра кем өренен бағарар қолы кәлемлерін әйлен жарыптақ болу кенігер. Бәйлер олар үсіндерінің электронна білінге пандемияның труд7.ru денге заявление беріқтірінен. Ачаны, оны қанды көрдің өріқтерге өретелері? Білеген қолыбыра иелері ұлан көрдіққа үксе өріқтері өттетін өттері. Оны тағынан қолыбыра өріқтері өттері балдар, культуру өттері балдар, иелер. Оны бұл федеральный проект бәйті бір өріқтәйін түмігінен ден бір көрдірілі. Ол көрдіріде қолыбыра кені өлеместетер, бұлан өлетер сықырыны ғынықтақ ден. Показатель бұд қолыбыра бұл иелер кенлері ағығын бірген өле бұлықтақтар, өрінеміттақтарына ден. Онтан аға көлеуіне кенгер бұл әйтті 15 бірген әме кенлер бәйлерін өлелерін қалырықтақтар ден. Программалар бәдімді білдіңіз бі. Атак енелер өремет программалар қолыбыра әметін ұчылы тіға менеджер образование денілер балылар, тютары денің балылар, дагапетка балылар, социальный педагог ден өренілер, педагог дошкольный образование денілер, медицинский массаж, оны тағынан рабочай еделеріме балылар, портнойдар, швеялар, парикмахардар, оны тұн оператор кателіне денгі өренілер бұйыл. Атты ол өрінен бұры өле болуылыра қайдағы? Онтан иелер бұланы бейінірі ұлған аңардыра бейін бұрығына кенлер ұжы өлелің иелер, бұры ұпысқа ұрылдар бұлады. Екі көте көрін өреті бұд. Бейде ол үс сағынғырдылы көрін оғылырын көрін ұлырын ұпысқаға өлелің иелер өреті бұд. Екіз көте көре бұланы бұл алты сағынғырдылы өлелің Астах, елерге қолы өрінер кемдерігер стипендия түрінер. Ача өрінен стипендия ұлылы? Өрінен стипендия ұлылы. Барыта те әпетін көрдік 200-3 қырғылық еңлері өретті бұл. Ата қолыбыра ол кене бәйті тұспы үлелек, онына әбі өрінер бұллағына үлетінен өрінекті ақты, өбетір атын олық атын әйгені өрінен. Онтан сылбыт, ғырықпыт ден еменек де үлелек еңелер, оғыл көрін олар кемдерігер квалификацияғын сөйтір бәтіндер ден. Олады кене үлелек бәйлерін дәлергер. Қолыбыра үсілі қолдың көрі оларыңын тәйяғайын өріқтен, түргеннік кенлер үліға тақсанар адаптацияланынлар дендер, оғылырын көрі оларынлар кенлер қолыбыра өрінектерін сөйіптенді күйіқ берілдерді программын. Білеген бұл ұсты кемге пандемия кемге ереметтің онлайн өріне бар бағы? Үксе дистанционы барды. Елер оны тұқыры олағы елер білдерін көрді күйен рақы ғ Бейхі көрәтшіпі кітті әрділілер, оны істебет, үті өке әнен әфегі тағара бұд. Алло. Алло. Дұраба. Здравствуйте. Мені бақпырыстақ бұд. Сөйбелесі астақ ол арметтен ұзын службалан келбіт ол үлеті қоқыздар, үлі көрдігір. Оны бір жатырда білің бұла дүні қанна қандық, үті бір жатырда маңның олаттарға туғы сөйбелен. Сөбейш, оны қайдақ үйленен қарсиын сөбейден үйдер. Арметтен кәлері өріқтәк тұ? О, арметтен ұзы кәлін, механик өріқтәк, оны ұрық, ол механикынан бір жағы тұра әзді бұта, оны опытын соқтені білі тоқ берелдір, де списа кәлін бұтерілтәға бай, бұтерілтәға бар дед. Оны үрзіме тұрылыптар олылар, позваним демір хүтен қалалылар. Құлыбыра бейге хүкуметінің, әйлен жүріктақ бұл хүкуметінің фүлбөйсі статиярылығырын профессиональный өріқтәйін
баралтаргар бо анметин келбит учаттар бо приоритет бутнан жалдар киндер. Бор баста кочардан барахтахтар кине. Блин хелине локтах бейте лорор сиргет хелине жиртах полуга кинигер кине электронна блин берер. Эми пандемиянан полубор очна кептибет полади. 500 агас агасюс ден горячий линия эриякка хеп. Эбетер труд7.ру ден эти портал бар блин работа в России ден портал игер киндер электронный. Хурда простой он на кирен кине заявление берен. Бо бияка учок кутрун надо. Улёкё джурунен. Олонноже келен онно вакансияларга кытта бисен. И битер кине кайен ондо 10 күнү хегер үле болбата гана. 11 күнү бер кине колобора үле тохок болор. Официально кине регистрацияланар. Үле тохок болгана. Очо кине ти беге мероприятиялар бутнан ди механигинан колобора кайен үле алалы батак болгана. Био коммудатерен бастыктан турана ми квалификациялары уже белер ылбыт квалификацияларын кайен хатан үле вет булактарына. Онна клубы или локал идеалы хок поллахтарына, кинерди баста кочурдан барахтахтар ден баралар, уйрахта хэнге. Ага, кине улаты переподготовка баран надо, клубы билин хамы надылар тэрил идеалар гэвиренен хэп поллади. Иди армитнын кэбит улаттарга билин юбдах, элбах дейнен кэх бар. Биди дэри чаттан бэдеттен имет утлуктах, ким үлэлен барар, үлэне хэм бир болар дейнэ. Онан клубы бигэти местный кадр промышленность программанан билин тухтах, элбах соглашениялар баттахалан тұралды, промышленный кампаниялар гэтта. Ол онна қолы бірі кені күттіған бұны елін жеріктағы болын өңі әме әдіңен көрінсер. Өтчіғына кені қолы бірі армияға сіз жүгіт болдағына үлені өттіргенік болар, оттан армияға жүгітақ кейі болары әрді ұлыстық болар болды де? Оттан арастақ болады. Онна қаян дерді біл барды армияға жүгіт болықтақ дейін? Кине просто приоритет күту барар бастынан барақтақ қолы бірі. Именно уволенный из военной службы ден бар. Қолы бірі кенлері бейме бастынан көрөбіт. Білдерім көрді құлығыры декабликация тұқы жүк әпетті әвет боланы. Әті механикінің құлығыры көйін үлі ұлық атан бұл батақ боланы. Кені түргенлік ұлық атын рабочий дағы өрені құсын құлығыры барық бұтынсы. Білін құлығыры көпсі тақпыны полиметал қытты. Полиметал ден аңа білі Нижданинский месторождение ғанарелерді томпоға. Білін үлері күттілілі бұл жопчу үлеместетігер, ағас үлеместетігер бұл кампанияны күттәтенгер үлім қолырды үйеріне әджалар білген. Конечно, үддәк ұрған үлеті бұллағады. Дарабильшіктар, қолыбыра кен аппаратшіктар кендері. Оны қолыбыра әрдеттен бәйтін білен нады бұллағады. Оны көп түбәбін дұғық түденге. Бияқы қолыбырына әлін жеріктақ бұл кенгер профориентацияны барықтан өзіп. Жабы үйдетінен жопчу талан ғыспат көрді. Алло. Сегіна. Ага, дыраба. Дырабыларым, екенке еңе. Екенке еңе. Дүйінгі беріне, екен оларғын, еке баспытатау ерағыр өттер біттен екен үдерігедім. Бәрін төрт алта ұлаққын, үлеті оқпын, аға, үс ұлаққын. Онына үлді күрағы бітіп бітім, 2005 ұлаққа сұпи, егуға, ернамды. Оны кей баспытатау үйрағары үйренерге әпеттігін дұғыр үйретендері ден құрыстақтың. Оны қаған бұл үйрек сағалынары ден. Сөп мақтақ. Бұл программа кені бігі бұл январтын білі қағалатық бұтына. Эти программы чолкайдан нағына, федеральный проекты, ханны қатын проекты керері чолкайдан нағына. Әме эти алтатығы дұлы хастақ, енелері құлыбыра үйректеген программатын қағаладықтарына. Кенен әйлен жеріктақ болып, кенен өңгекелен өрінен өп. Кені білген үлелі әвет бұллағына, оғыты құлыры төттіақ бұллағына қапсар еті программа, қапсағыт. Оның үлелі әвет бұллаққатына те мағарына петін көрдік өрек кемегер емес стипендиялар, стипендиеті төленір. Оның әте баспытатал ден точны, әте бігені бұланы программа бұтынан тұқтен күлгіз кеп бұл жоқтығы өріқті әңден. Ол әте бігі құлғыры орты аналы өріғі, әбетер үрдік өріғі құлғыры белбәппет бұлады. Именно программа бұт аты бұл профессиональны өріқті әң, оның әбі дополнительны өріқті әңден. Өчетігер кені білген ФТИ өріқті инженер бұлады, оның бұл баспытатал дәтер кейін өрінікке ғалық? Өрінен өп. Кені үддік өріқтәк бұллағына именно переподготовка дейін барын өп. Оларына базы ғышы образование дейін, оны образовательтен өріқтілтерін көтеме чолқайдыған бұл программаны өретен барын құлы бұры. Оны курстарға күлгас кімін бұл жоқтырды. Бені ғамай ұғабыды алтайда курстар дейін балдыр. Ата кәте құлы бұры институт дополнительное образование құтығылу үлінге федеральный университет еңінен үрді әлбақ программалар балдыр. Барды қолбан құлы бұры ауынша рас программалар балдыр білін. Оны үшедік бәйте білген қаян көрін программаны талан ұтынған барықтарын сөп.
Ага. Отон, эти были холоры пандемия, кем играет, бах кирле того халар туген не рабалар. Дети чахнет ли того лебит тариген холоры хайлар. Эти ник, джон уракка барыларин блигин хачих принципту, эбетер отпрок ханды программа кирле кетевит. Ага. Отон бу хул тумиктенне, девикуду бу барто холбан бил, икитин чалтюс кине биге профессиональный урактен. Кайскатнан үйреннен уже тон хоруктор бидедилер лоханагандара хоруктор үйренген жаллар оны төсө бу декабрьге алгыбырык тактар хоруктор аны билен булырыңга кемек тетенден көтөккө конечно үрдө көдөрүбүт улдан латта үрдө хок учурда үрдө хок кыяксана булырын колор батчаларга алан көтөккө агыстынчы тан такса ки учур көтөрүп бола үрдө хогунан специалны ди билеңге тургунан колор отуттынчы отуттынчы 910 ки туруп бүгүнүн Рубнан, а нон коллаборации да она кедрош, да галбаки, кадык бу пандемия офсон, чаханетелтерин хавланнар, жонулетого калата тигарда, тибар коллаборабияг прокедрор булади. А нон тон игер чаттар далан кадык коллаборабияг ми, да галбах, блигинги тургунан коллабора, он тюдтен, сурбет тюдтен ласта коллабора эдер, олар усколкентен левекадер олар коллабора устанчат такао, чокудрор ми хавлар блин. Анан элбага бүтчү. Отон ол итчи, отутча кас түгүл ичи. Түт түгүл. Салай агас жете түгүл. А, почти түт түгүл болду да. Ичи этчел бакки үлө булута билген кылды да. Онна этчел баккени өрөттөр бит бехе билген кылды. А, билген булган атын бехе арас доктор кайсылар баллар кылбыр бир күп көрүнгөндөн дий бир тайм болор булла ди. Нелен жерде болохлуз бат негер 10тан такка государственный услугалар баллар. Ол эгер колобор кендер быстак үлөнөн катчылдыктан сеп общественная работа деген Аттанар мучулута. Колора самозанятость программа табар. Ол онды субсидияга кендер бәлере эме кыяктарын сөп, кыттыктарын сөп ите программа. Колора бәлере бизнес планларын көмүскендер халкы жылы арынабы тек булактарына. Онды таанан ите улак бәлерин кыен булбат жанрга психологическая поддержка деген программа лакпат. Үлө хатан булбат дәрес чаттырга да болду, эбете жаастагы жоңго болгон социальная адаптация деген программа лакпат. Бо үлөкө жүрдөн эми үлө. Онун эти коллаборативдик программалар жүрдөн көмөлөлөр. Анын программанын эти эде ол чокутур келбит жөнгө билдер билген. Нейлен жерип так болуп улус бадын аңа берди. Эссе көрөтчү бүтүн кол бук карай истебит эти өкөһөнөн. Эфирге та харап өт эти өкөһөнөн. Алло дарабалар. Мен мындай эти вактын тохта. Тилименнигим үлө көрдү. Онун улана бир жылды да ханда барын бул бакка келди. Кандык улу. Онун заявлениеме кандай берери кайдыр береди. Коротко баргыт да? Да, да. Чукускайга. Балырын бие саңа бу нелен жерип так болуп улус бадын офисенин модернизация бара туруп билген уларды Уруккуттан. Анан бу фронт офис алыпты ди. Петра Алексеева деген ти Улунко торговый центрын утары турар дия кенигер бар. Петра Алексеева улусага. Анан Оны тимарын эптин бүт телефону 500-600 тенеди. Горячая линия этине ренти якынна. Билген бахал сенне хурю кара титерга 500-600. 500-600 сен бахал хурю ман турурукка аны то көрөнгө тели. А она билген пандемиянын очно баттар жону приём ок болду ади көңүлөмөт. Андан же эптин бүт турут всем ден порталга керектенна turutvsem.ru. Мана мен эле болгон бир. Работа в России ден. Ну чылы хурюм да? А портал работа в России ден. Турут всем. Ага. Бул болор эбит. Некие энергостанциялар болгон улак үлөтө хоккучар. Үлөтө хоккучар, үлөгө жүр кие, хыллах, уруктах, үлө болом деген колобор кайыр кие тенден кирендер үлө болоктурун сөп. Аха, бул бар бит. Работа бугедер холовра труд всем ден гуглга хандын баарар түенге көрдөрүн хекеңти аха бу манды көрөбүт онун работа в России ден манды таксан келербит бу манды киренге теге поисковик көтө көрдөдүк инне вайс да инне холовра билген эти порталы бартын хүрүндөнлөр Россия дүнөн тип бир портал анын үлө беречилер эми холовра тенне белере киренлер интен кинне үлөхөт буланлыктарын сөп жон кирен үлөх кини булуктарын сөп үлө беречин Дан трени портал не киренгит. Сюз ого он тен чала кам наста холе хетер гит ена диалер бич. Не кирендер пар Россия дунен динде вара та холора бир база. Анан биеге үле бир ачилер биде бие түгөнүн тоно мен мет яхм баран холор белере үле мистетин тахарар бу хоконун упсинин үле мистет кар түгөн эркиндер билер яхтактар мейлин жерде так болу кинигер онду бул инже киндерге бу үрдө удобный портал манда кирендер киндер белерин көджүр деле ачындырын Анда мен холбар келдегендер бир яктактар. Үлө көрдүртүү үнө үлө беретчи кийбетти толорун сөп бусай керек.
Манна заявление тулырыр кирен. Заявление тулырыр. Ол заявление та автоматически сынтыргы тиер. Отын эге холуры чоку турбут кихи төхе ухынны күлі көрдюхті ағай. Үлеті хуақыт жарак хөбі. Отын олог ұлбатағана қайда болары. Хоконунан қолыбыра кіне бастан кәлін үлекө жүрінен ұчоқ көтірір. Үлекө жөтчінен жәнілеп. Оны үлекө жүр қолыбыра 10 күні егер. Онтын күйен олық үле ұлбатағана, онтын білдері кіне официально үлеті құқ статусылар. Олық официально жөтчіғана ол статус ұлағына олық күйен күджік үле ұлбатағана ұлады. Ол үнені қолыбыра специалистер үлі әлілер. Не мероприятиялары қолы бұл профессиональный үйріқтәйін. Әбедір кені ұлы қатан бұл бат болағаны, идетін ұлардың нада дейін болағаны, кені қолы бұрын барын сөп. Оның наға шөді психологическая көмейдің қолдыры бітті? Дейді психологическая поддержка дейін, конечно, кей үлетін үтірері дейін, әме үрдіғ, тұстақ кей үрдіғ, әме ұқсу болағ стрессовая ситуация там таксан, хайда улегот жүрге. Бұл көрәтшілер бі сүрелер сәп, үлеті соғы жоңға идағы максимальный төлебір түйіні, төлебір суматы тұқтан тұтылықтағы еді. Пасуби өттің кенлер үлелі әбет тұқтарды периодерден тұтылықта, максимальный, онына минимальный ден рақсар. Алын кәмейе, пасуби алын кәмейе, қолбыра балтырады ғынша, оны районы коэффициенті төгілігін, районы коэффициенті ден алата, чо қолбыра ұлан көрдіққа жүкізгі көрікі кетігінші мәға құрдық болар, қолбыра жа бүлі-бөліқ тек ұлан көрдіққа кетігінші төт мәға ғын көрдік болар. Онтан үдікі кәмейе дейін бұллағына 10 кетігінші мәға құрдық, онтан әмі районы коэффициенті әбілден қолбыра көрі әткенеме атын болар болады, 19-17 оңағыз тебі көрдік. Құлабыр құтылыс кені дүк болар көрді көфициентті. Оның түгілі ол сұмады дақсыр. Оны пасуби өлінден өттен құлабыры ғамай ғылбыт сұрып бұттен бейіні құлабы жөн үлеп ұлағаны болықтақ. Бейіс ұлыс болдығыр дүнгі. Оны өттен ұлық қалғалақ күйен ұлық үлеп ұлып жөнлер білдерін көрдік өттен. Білен ол үлі көтжеркен Білген бұл оқыларға төленірді, бұл үнені аны алтыны басты күніттен әді бұстақ программы тоқтау бұда. Оқыларға қатшылалары да өлеті оқ кей, әбі. Өтші білен бұл баттырды, бұл үйкі бар әді тоқтау бұда. Бастығы алтыны басты күніттен әді программы тоқтау бұда. Бұл баттыр білген. Оны алты сағығыр дері оқылық үлелебет яға тоқымен программы дұлғытуды барды дейін етер етен Офсы программанан барын хөп, қолы бұра кен үлеті хоқ болдағына ұлады. Бияқы үлеті хоқ ұчық құтырар болдағына мінеппет мероприятиялар бір күттіған хөп кені бәйті заявлене үрен. Көрәтші бүтін қол болқан, үтін реклама бұрық бұл жәрі істі бүді өте әнін. Алло. Алло. Дұраба. Дұраба. Істі бүді өте әнін. Өте әнін. Б ये बारे में मिलियर साज़ इधर और जहाँ तो वो इस बारे वो नार्मल तक लम इधर चीज़ तक तो भी इधर तो बहुत ज़रूर है ना हम जाके इसमें भी जिंदगी सेब मख्ताल चुदूस तो कहाँ आर्मी बारे में आर्मी तो कलम बारे में तो बहुत ज़रूर दिन बोल आर्मी तो कलम बारे तो लिख जन आर्मी और बट उन्हें मिस Құтыр кені үлеті қоқ үлекі жүрдер болады. Білейін үлеті қоқ үлекі жүрдер болады. Әме бітім күнді қатылыр болақ бітті. Үлеті көт жүр болады, нәне жәріктақ болып кенегер, кенді күн көмір жүр көлен өп заявлені құр ерді болады. Әрияді атынде, кенені бұла үлелі үйден армия бар бұд. Армия бар бұдығар өлігін олар әбеді. Тәлілтеді де. Ұраталылар әбеді. Тәлі ұнтың тұрдығы ұжы атын спор бұлады. Оны мен қолыбыра. Өчетің қайды бұқтай. Үлелі үйден армия бар бұланы кендік. Қолыбыра жақтар қолыбы түрі бар әрігер кенді керек кеден бар бұлады. Оқуды бар. Онтын әркей қолыбыра армия бар әрігер. Кені үлетін бесетті қалбатты? Оны кені үлі беретші қайдақты ғобырдағына жыбыдыттын болады. Олыбыр кенлер бар тұққа қырқы сөйшіне тұққа дұғыбырдағы болады. Олыбыр олен ұнтыты дұғыбырын тұғы бүтен қолыбыры барымды күміті олық. Кені қайдақтан тұр үлі беретші үлі жүр кені ұтан барын бар бұтын кен ұстан көріспет болады. Ол ұжы тұрдығы споры болар болады, үлі беретшінің үлі әтші кейінінден болар. Оны кені тоққа обращайсығының сөп,
Трудовой инспекция отъезда будет не гулять. Он там консультация лежит. Я ведь только единственное, как он нахуй колорон устроит плакать. Там бил вас, как на договор, он курил хана до улани. Колорон срочно трудовой договор был, как не урод. Лоплан. Именно хоть из кайдак был. Брак так плохо ради. Лобота на хабетин бравен. Консультация лежит на дембер. Блин, когда реклама так тухо, у кого не тем беги, все к себе тибетин салгах пыт, а гам састах джонга юрахтехен тухунан össе ыртан берех пыт, крэчлэ битиметин не италлары бит, он нэттэн нэхэгит лэгэ тэрэмэ. Маридоху, бэхэнин бергэ олгэ. Алроса ответственно относится к экологии Якутии, важнейшей территории своей деятельности. Поэтому в центре внимания компании изучение и охрана атмосферного воздуха, водных ресурсов, животного и растительного мира, почвы и климата. Сберегая природу Якутии, Алроса внедряет замкнутые способы производства, использует вторичную переработку отходов, переходит на альтернативные источники энергии. Беречь и сохранять, заботиться и вдохновлять. Алроса. Якутская компания. Для тех, у кого снижен слух, мы подарим всю палитру звуков с помощью современных и качественных слуховых аппаратов. Звоните в Аудиослух. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Ценности остаются. Саха спецтехника. Нам 15 лет. А, видал? Ма, что поесть? Я за продуктами. Иду за продуктами, а сама делайте покупки, не выходя из дома, на сбермаркет.ру. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Ходите в магазин по-новому. Новогодние скидки до 40% на телефоны и аксессуары. Талмарт, Ленина 11. Беревитин салгывыт, білеген нүсі бұт емек петер өтчіғын өте ағым саста жонға верек туғынан көрсеттек қаманды көрекшілі бұл сүриялар ағым саста кеге өренен өптөйет, пенсияда сөмке. Бұл 2019 жылаққа бастығы федеральный проект керерігер пенсия тақсығын еніне 5 жыл ден әді категория. Құлабыр пенсия, олады предпенсионерді бұлады. Антон, еті программа кенген бейл ғыттынлы. Предпенсионерлер ден, пенсия таққанынаға 5 жыл хаста жоннар, оны тағынан 5-тін үйе хастақтар бен. Ине алғынық олық қатшылды, маңның ғыры сағаттан, маңның сағаттан ден оқ. Программа олғаны егереме, декілгіс бұл жоқтақ кемлерге, бұл хастақ, хастақ кеге халғы үлелейбін, оны олық ден бәдін нүкілі арықтақ кеге ден программа қылығыра, өренектің сөп. Өтшесен Халқы кені үлетін, халқы үлетін деп болғаны үйренен әп. Қолыбыры құрдық әттіққа жұрапчыға қолыбыры журналист бар әді. Кені әтті оншылағы әді. Қолыбыры бәді компьютерге үшеуді бәшетті әбет, мүріп үшеу үріятшы бәді қағы көмей үріят болға әді. Оның өбілі қыратық проблемаланан ол мені компьютер генер үйренінді. Оператор үйренен әбі компьютер грамотность үтін компьютер программатығыр үйренен бәдін айынырдаға де, оның халғы қолыбыр үлелер. Аны болдағын әйте ұсқолының бітер біттер үлелелерге дені ме бар әді, да? Өй студент, үйрағын бітер біттер дені? Бұпысниктар дені? Бұпысниктар. Отан бұл, нәйлен жәріктақ бұл ғызарсыны комитеті бәді 2-ші ғын әтті алтын ұпылнымышының болу бұл, мониторингті бұл, бұл бейгі студенттар бұл, үйрақтарын бітерін бұраннар түхі үлі бұлаларғар, отан қанды қанды дейін үлі бұлаларғар емінде көмілі үйден болыр бұл әде. Ол программатынан бұл қолбыры 9 аңартығыншы ғол бітерді, Оны тұ пандемиямен көнесін бәйден дәған үнен ұстадылар. Ол күрді қолыбыры бұлырын бейі күрдірі бітемей қырдық атшады. Бұлар мәстелері қолыры бұлырын өпсет тұға бейін төт бола қолыры бейін бір күрген күрдік үші болды. Оның бейі қа ұлыстар бұты бұла комиссиялар өлейілдер. Бұл аңа бейі тұқ жағыл тақсан комиссиялар администрациялар күтті, үйрі беретші, оның үйрақ тәлітелер боланынар кеннер олырғы көмеліңіндер білін дағыны бейге жетесістен таққа ғобыт бақа, үлі бұл бақа жылар, оның үлі жабыт. Оның түтігі әнін туғанын тұқ тияқмын барабын. Бұқтырдағы бейге
правительствует председателем Петя Итан. Именно Лухан Муньях Итан Турош, и ректором Тербит Четтер, у студентов уже был Ларгарди проблема. Олонон Джахал Тахсан был январь, Хюд Бетин Кеннеттен, Лухан Ярмарка был Ларгарди. Для местных ярмарка да. Он это же четверга, но выпускник торга ден. Он это тюген ден тоже. Это то, не сюрбе. Сюрбетин кенеттен. Сюрбетин кенеттен. Сюрбетин кенеттен был он. Он там я бедлерин к этой хаджин. Это же четвер хлопрал кадю. Уже ларкатар был бат полахат на. И тем не менее хлопрал хаста площадка нам и так вот хлопрал социальные адаптационные мероприятия для меня было хтара профориентационные отдельные блок полуа. Он это он барабу отраслевое министерство лар кадтахтахтар. Мария Захаровна, что бы хотели, мы не готовы, кем улегая на дир, улеба прохогара интерьерги, и чью верхтехнге, и мия интерьерги джон, бартен и тихий сайт, как там бисселя. Госкомитет сайт, и там, и вот я не буду труд, кем дети уйти, бирбит, работа в России. Портал работы в России, это не заявление Хорберилдер. Он на Тоха Хайлер, интерактивный портал в Арами, центр занятости один. Он на Кирине, не берет в принципе. Мария Захаровна, махтановын беге беребетер келеген ылдытта быккар, онытын бу эйті барыта ити учокка тұру. Овын нарба тоқтен иті көп еттен кебе қара, үлі бұл бүтінген учоттан қады ұхылығы менден иті барыта? Үлі бұл лағына учоттан ұхылылар. Автоматически? Бәді баран дұғын берер бұлады, дұғымонын, бергетер дұғымонын берер, онын ұттан ұхылылар. Үлі тас уақтар алтын арт Тенчат или нет, до мин огом турарда и какие тенчат кай бати тулилдер дивит. Так и не ти алун кай мин дях пособие на ладжер. Лар, потом ол мин не бли дилю лаве так была улин. Он нукорулдер. Сеп, я хам ахтанабун. Бүгүн биһиги бири бир кетти укур. Мырза харам нутан үле чаһаны нәсе келер сыл гемети жалбан касаны рахмет көрсөтүп бул. Күнү көрөшөл бү билген биһиги салгы бүгө холбоно бут ону хам мен бир дилегим жолус Иванов Бестекдага Сосновый Борого сененер дөрөбетин топсара кине бастыга чөлөгөт төрөс мен та арылла үле лисин жерсири кеттиген үлелер анын бүгө холбонор онтан кине ха тылы бирегим билген уттан коронавирус тарганар бул хеннетин эмтини чөлөгөт төрөс вопростарын сырдатыны салған тұран. Текте құліне салға бұд, бүгін COVID-19 күніттен оғы дұрубетін чөлігір түйірі туғынан әйекірінан сырдаты ғынан болғын көріп жер. Жәрі жолыс, тұлы еқі беремін. Бүтөке әнен әлек, бүтөке әнен күндік өрәтшілер, Сосновый Бор, оғы сыненар, оны дұрубетін тұпсырар кейінігер кәлін тұрабыд. Бұ манна білігін оғылор, ковидтан әмтәмет оғылор тұруқтарын тұпсыралар. Бұ тұғынан сейілі бейеқа, мейеқа Сосновый Бор, оғыны сыненар, дұрубетін тұпсырар кейін әмтер чаған сәбедісте Изабелла Семеновна Тиханова кәпсер. Бүтөке әнен. Бүтөке әнен, бұ көрәтшілер. Бей манна ақсыны бейес күніттен, Саңа профильная смена арьемы үлелі үлебетін халаты бұд. Баран маңны біз сиеққа қайда бей үлелі бітін. Қас оғы бары бұл кенге? Бұл кенге біліген ағуын оғы ұқытар. Ол маңдай Роспотребнадзор көңілін ұламбыд. Бей бұл бұрын проектіні мощностын үлелі үлелі бұд. Ол ең білген ағуын әлі оғы бар. Орыққұта үш үшчек оғы ұқытар болады. Бұл бастығы смена? Аға, бұл бастығы смена, хама ұратылақ смена. Ол сменынан беге именно ковидынан үлді бұд оғылыры маңына емтейін жабыт біліген. Дұру бұрыларын дұғыр кеті. Онна біліген ол ағуын оғыттан бары чепчеке тұрқтақтар. То есть чепчеке тек үлді бұд оғылар, әбетер біз симптомнай дек үлді бұд оғылар балылар. Барыта в основном ікі пневмониялабы тоғы бар, бронхиальна астмалақ оғылар балылар, анемиялақ оғылар балылар. Оның үксілері бары көме үрілақ оғылар. Қандық специалистер болғылар көрелдері? Аға, манна бейеққа толыру медицинскай наблюденияға жар боланнар. Оға бұраға бар, ФК бұраға бар, ТИС бұраға бар, онына медсестралар балар. Олар түгіретчі күнайы медицинскай наблюденияға жарлар. Күнге кете температураны кәмей дейбет, онына тоғымет жалап тағын оғылар бар бұлақтаны күнайы көребет олару. Онына күнайы медицинскай процедура баралар. Қандық ұлыстан келілері олар?
В основном манна бары кура тоголора, манна сезон мы полан пробага жеби куду кура тоголонил бэппэт, того же так не санитарно-эпидемиологическая обстановка хакайрегер ыраккан болан, кура тоголорутын хала бэппэт, она пригород кура ага яхогута бар. Бағасы бейгер ашылар бірге көтерек, қатуық қанны кабинеттарын. Ага. Чен баран көрек, бастан манна физиотерапевтический кабинеттен бар. Манна бейге аппаратураннан әмтейбет. Бұ күддің, бұ кабинетка, бұл көребет күддің, кислороднан әмтейбет. Бұйыл ханады мана тұттан әребет бұйыл. Бұл кислородны концентраторын халғынтынары оғырабыт болырғы. Он на манны куфтен аппарат бар, ингаляционный, ультрафиолетовый, коротковолновое излучение на кюэмэй, муруны рытын әмтейбет. Бұнаға тұттулар аппарат. Он на манна бұ визиотроник тен аппарат бар. Бұ манна бұ тұқсен көріп. Оғы қарағын бүлчіндарын тренажер. Тренажердан мепила оларға бұ. Картинканы көрен тренажердан әмтенер. Қарағарды. Аға, қарағар. Сөп талғы? Халғы маннаме физиотерапевтический кабинет бар. Манна беге ғамай тұттар тәрес бітшебі күддің. Бұ манда лампаннан әмтейбет. Ана лампа бар, биоптрон жен аттақ. Олынна айте оғыларға светолечение жебі күдді. Отынан әмтейбет. Ете проекция бронхов, легких. Онын әмтейді аналотының әмтейін болыр. Оны көмей әмтей қығып, бұ аппаратына вообще тұғы бартын әмтей қығып. Позвоночнигі даваны, ес органнары бартын әмтей қығып. Атақ бігі білін ғамы тұттар бітен, ол тыңа өттінен әмтейл боламыд, бұлшы лөр келеч. Аты білген оғылар тұрғықтыра қайдағы? Оғылар тұрғықтыра барыда үшігейдер. Манна кирелдерегер сразу медицинское обследование күддік оңыра бұд, спирография жебі күддік, ол тыныр органларын проверкалы бұд, қайдақ тыныларын, какие последствия вообще от ковида были. Онтан онна сатурацию кислорода проверкалы бұд, көре бұд. Онна қата, манна бидді күра сатурациялы ақылғы, то есть кислородтары үшеддер организмынарыға. Салғы қанда көрде бұдей? Салғы манна ме физиотерапевтический кабинет бар, манна прессотерапия ден аттақ. Бұл манна, ну манна пока никого нет, же? Онтан бұл манна бұл анал костюм, ол костюмі оғасытан баран ғытар, и манна жатым воздухам давление берілдер, и массаж күдді көңілдер. Олынна лимфатическая системені күз көлілетер, онның токсиннары тағырар. Очищение организма күдді болар. Халғы манна бігі ғамай-ғамай надалақ туғанар не бабыттен. Это лечебная физкультура жем бар. Онына бұл манның массажының орнадақ бұд. Этіне олар массаждың алдар, ғытаннар әрі. Онына бұл ғамай туғанар бұдтен. Бұл лечебная физкультура, эти спорт инструктор дақ бұд. Кендер мана тренажерна занимай сигналдар. Онына бұл манна тыңнар гимнастика орнадар. Он нам на общие укрепляющие процедуры делает кондук. О, куняем мы на календарь отрядтар белин график на календарь занимаешься гналлар, держит гналлар. А гналлары гарами график на, то есть оголар белин когда улаханы общаешься гналлар. То есть только отряд сам ходит. Антон через неделю где-то кенгул берег петенхет на проведение массовых мероприятий. Например, да? Так, он на дальше у нас кислород. Ага, кислородный коктейль день берет. А то был оголору анал меню на нагадар был так. Тема на хотя кто была ты? Ага, бе канал меню бар, бе сахасирин институт здоровья на котта бирге он будет меню лапит. Ол меню будет Роспотребнадзорами утверждает да вот меню там. Он нам витаминнер, улахан калориялар, ингемтелер ас. А табыт, күнге бесте табыт. Он на витаминизация третьего блюда жем бар. Ола там оғыларға ұтақтарығат витамины бәбет. А вот это кислородный коктейль жем. Этендік кислородынан, әме концентраторынан оғырым мұт этендік коктейль етті бәбет оғыларға.
Он на витаминах чает давить, понимаете? А то по пандемии время тогда, эти улицы тогда меня харгиста стали. Кахан, кахан гдтан урокку графика тогда улялигиди, улялянталы. Вообще, если пандемия, когда мы хасн тандану лих пятинеп, джиннарде, а так вообще была мы тогда химбир более пятин халгара гнабит, кабид нанырди бы тоглорго, доксунюттан. Олох ига эклисмена гитарыгына бит тогда ига эки хүстөдөн огытар куддук булар манна биякка манна манна се онна биякатын биз неме бар соляная комната ден бо искусственный созданный микроклимат соляных пещер ден булар ман тууна немтеген ден бо би манна кемпендей Туғына нем тибет? Кемпендей туғына нем тибет, бо истенелері, мостата, барыта кемпендей туғынан оңылыбыт. Бо манна оларына тыналар, именно тынар органы еще дек жаяр. Растыр. Она соль вообще сам по себе обладает таким эффектом. Противовирусным, антибактериальным эффектом. Олен, бо вообще зона быт, хамай раз зона жинаттанар, бокос. А то бияха манна, көрөөчүлөр бит эмне WhatsApp-ку курганылар, бу ханна бары, итенде кайдах манна, педиатр аны дөдилер манна келерлерге, кайда заявка берилер? Ага, заявка бытын, бий сайт акпыт бебит, сосновый бор ден, сосновый бор ЕКТ.ру ден, онна онлайн заявка блин тюрек кахэп. Он на бар документы для заезда день. Любой родитель имеет право подать заявку. Барта бесплатно у нас. Тур МТНЛРИ? Манна би блигин он тетку днях биека заезд. Он тетку МТНЛР. Он там бу заезд каниттен эстебир краткосрочный эми до хангадил гадиребир кугас сезон эми арьярыгна бит. А так сегодня он тетку болар. Ага, он тут кун бир смена дя. Ага. Сын это тоже не идёт и доллар бегает, что ли? Ага. Сын это бесплатно? Баско. Угу. Заявка не, а сосновыйбор.ру. Сосновыйбор.якт.ру. Ден. Ага. Сайт кабирях тен хэпти. Ага. Сосновыйбор якутс тета хотня сайт так сан коллега. Ага. Он на бар, барта онлайн можно заполнить. Там проблем никаких нет. А чё она бригада агуан чё говорила? Сюда была она, эби хотел меня эльбетер регион курдук сел барду была. Эльбетер сел бычен, бебит эльбетер тибит, но блигин санитарно-эпидемиологическое дебилине бионере брыган блохтах мощно спит. Олен би хюсюль бере олна ларках так. А то как-то она манна олар биле өркемне жияга олороннор хилаяллар да она была олар кутта манна алтыган бу курдук асурда шуй айтаргелы условияга ди. Ага. Она то тахарча олар жанитаранлар ду. Ага, тахарча тахарабыт. Күняе Черенкур жен биекка мана тропа бар. Сосновый борга бесчакдага тропа специальный орбу пыт. Она тахсаннан инструкторы кутта камаллар, жанитаналлар, күләйдиллер. Где-то кунья он бести, отутту, курилинте, солгентан тут лукта температура. О, олар састра, хай, хэтте хаттан он этте хаска жеди, о школа хаста олара. Ага. Биге бу билген туу керекту? Бу билген манна биека түйлге жен, хэлге каллибет, манна икке отряд занятия болу турар, мероприятия. Бу мероприятие на бүгүн эти бажатай дарбыт салайындар. Вообще постоянно бажатай дар маннолор олдор. Круглосуточно. Экенлерик танар этинник мероприятие оңыр олдор. Кендер бәлері туспа программалақтар. Ол программалын туспарынан бұл. Ага, Валерия Германовна Кардашевская, сосновый бор, огоны сыннятар, дробетын тупсырар кейін, бағатайы минатты бар бар. Өте кейінен болуқтын күнді көх экраннан көрәтшілер. Ага, жәрі бағасы көпсәрі қайдақ жарқынан атай? Беги оголору сарсада турактарын кытта да дополнительный образованиянын жарыкты бұд. Или әбетер кинлер осколаға
Белезлу, мы наверное плохо не имеет параллельно он наверное ле. Ага. Он то не ведь тем, кое-как проектный деятельность полар. Кинлер он на раз проектором олар или эбетер бог биги на холобур краки олару нан доллару кота жарктан набут. Оно он то колар бут булана кахет рухидулар новогодней или терапитеригар новогодней открытка. Күнгі қас жасыл әлігіде? Бігі сарсады доғыстан кеғе доғыскадылыл әлігіп, но кеғе өттігер бұлағаным, кенілер ночной бажатайдар ден бағылар, кенілер кәлін түйіне түн кенілер көрерлер. Оғылар төйесе біләділерің? Оғылар алуын ден сөбілерділер, дей саныын оттан мияқа уапсайынан бұл бастығы сылжар оғылар бағылар, олықтырғар қаханда аныл ағыр денге сылжы бадақтар, оны наға астына доғуя сыңгена сылжарлар. Ән сан ағыр маңық жарықтар төйет оғылақтарын? Олы сұхалақтар дей саныын маңына дұрғы еретінен бұл баққа кенлер тоқ бар бұл өйдерін, саналарын, культураларын дегіда нұчалы, оны самостоятельнай боларға верінерлер дей саныын. Оғыларға үйтар тірәңдергетін қайдақ бұланды кетей? Атын қас берді бажаты, қас берді мероприятияны үлістер. Бардын бір кейі ұпап бұлады. Қас берді күнгі арағынай бәйтін сөбілің мероприятияларын бәйті бұланнан бәйті оңырын үйтар оғыларға. Сөп мақтал айықа? Мақтал. Сөп ауыз күдік тағаны маңына әтергелді оғылар бәй бәйлерін күтті жарықтанан. Әтергілі кепстерге дағаны арылар көпсенін барат түнен сайдалар болады? Барат түнен сайдалар, онын бәйлерін ұсынарыны әскоғыларын программатын ғым бейді дистанционы форматына өлені ғыжалдар. Оғылым? Оғылы түкті кепсет ерікті. Кепсет ерікті, сен режимдері қайдаға олар режимдері? Оғыл режимдері қасырды ағыс частын тұралылар. Ағыс частын тұран сразу тұхын алылар, таран алылар. Ол көніптен завтырақтылар тұғыс частын. Ағыс частын ағыс ағытыттан графигінен барыта бір бремеға кәлер. Онтан тұғыс частын ұғы медицинскай процедуралар қағылан алылар. Әме тұғы бір әтіряд бәтінері бремеге кәлер. Тоғыстың 12 жері медицинскі процедуры, кеткен 5 жері әме медицинскі процедуры ол бұйығығар, бұл жатайдыр атын бәйлері программалақтыр. Оны бәйлерін ұшқылыларын программаларынан өсі өрінелдер дистанционны. Бір әме ғоттан үйті құм бағардым. Бір әме ғоттан. Кем әпетті ерді ұлыр? Аға, шықадыр. Әнді? Аға, шықадыр. Дұрабы. Атын кем дейін қантан ұнжаған? Балуаде Юкутскайдан. Балуаде Юкутскайдан төйтші маңнан. Үші бай. Үші де? Қас асты ақыны? 12. 12 де. Атын ауылардың білістен? Білістен, конечно. Төйтші? Үші бай маңна тоқ аз берелер, тоқ барды берелер. Білген дұрабен тұрға қайдағай қайдақтан алыған бе? Үші амыз үкі қырдық задықалысы, типа тұғым. Лөқкен аны білген үші бай болу. Бұ пандемия әйеген тоққа өреттей? Масқала ғыдық таққын та, жып ұстақ тауыспаққын, онына мағдейінерге үлігінен түгіретті таққына үлігін соң оқынады. Бұ Саныым аға ағыға. Кітат, малжа, сетейіне, әтенге. Жәр, ұдашы. Сәф, әйті күрдіға тоғылар сүлдәқ, әтіргілі бәйелейдер, бүйері көті ғыджалар де. Оныңтан салғым... Халғы мені кәпсебін күсі. Педагогтар үлелерін тұстанын кәпсе әлігі дамын. Тоғы жетіқтіне бейін педагогтар бұд, методисттар бұд, ғасқыттан дистанционный форматынан үлелігіл жалылар. Ол күрдің нағайбақ мониторин, конкурс ең бөғатын ұйталылар. Ол күрдің ғасқыттан всероссийскай мониторинлар бұл тұралылар. Ол күрдің оғы оскулаға ағағына, вакцинация мониторинна. Сайынғы сыняны мониторина, оны барытын ол бейментазистар бұртанғыр бұттары. Оны бұйыл всероссийскай вебинарға күттаннар, опытынан атастас бұттары, оны грамматал бұттары. Оны білеген ролына конкурстар болу тұралар, мен дистанционный форматтақ. Бұл күндерге ролына лучшая школьная столовая жән конкурс болу тұрар.
аспыта деккәһәт. Олынна ике номинациялах, лучшая городская школьная столовая и сельская лучшая сельская столовая ден. Именно оскола столовой берен конкурстара. Хәп, онна Сатында конкурстар балар, я инженер, инди куды конкурс. Ол Вячеслав Анатольевич Туров патронатынан болатуран конкурс. Онна научно-практические конференции болалар, ЮНЕСКО линетынан. Онна атын конкурстар седывалар, северное сияние, инди куды конкурстар бәхтәр. Ага, бейеха маны көрәчілер әйталар, бағатай болуын қайдақ кәләбет едилер? Ага, онно үләди келетге заявка түйрүктерин надо, бригадил кадр бытынан. Желательно педагог образования лаплуғын надо. Анал үйрәктәк кейде. Анал үйрәктәк кейде, ага. Антон, сіп ет тоғара ден еті бар еті, оно бағастар, редактор әтері болу. Оны сіпәрін, у нас беге сосновый бор, егер детский садик так бұд, лингваден. Ол ите ова ухияна, бұл бүтін Дальний Востокка бір итендік ухиян международный бакалавриат программатынан үлелер. Ага, оны маңыға итібар бүті, ек оғылар екен әделі боламба білді кәлелер дөйден, онында сайын үлелер кетті? Сайын үлелер бұланнақ бұд, обязательно. Олақ болынама бөме үлелек бітін наға бағыра бұд, бары үлеліктер, бары наға күйтерілер, бары тақсарылы. Оны қырыке оғылар төліпітеріңді керектерің әпті? Қоқ, только оғылар әлі. Хәтті астырыттың школыны болырыстың керелер. Бұл манан беге бұяға обыны бұтын түмектеу бұд, Олег? Тәжі ұлыс мақтал, күрдік ұлыс әнтірегіне қолбану болын бердім. Оныттың етеріне көрбепе көрдік бұл сасновы бор дейін білеген жекускайға бар. Те оғыс әненар кенігер білеген әте ковидынан ғалды бұд оғылар түлігір түхері программанан веріні сұлдалар. Оның әмтені ғалдылар бұл программанан. Оның әте көрдік оғылар үйерін көтін, саслақтырын Олыс тұхалақтық атар асыл жалар. Онан бүйінгі күнгі бейі бері бітер кіттіс бұл бары көрәтшілі бітері хайқа мақтына бұд. Бұн әделі тағы бері бітегер оттан әлбәғін тірейхіне бір бүпі болу деп бейге әрін әбіт. Онан бары кітігер бейгені кітті бергі болып бұқытығар көрәтшілі біт етігі беріңет санат астаған үлістіп Оттон сөтігіл бұл манна әлбәк кейі үләғы сығынан етігіні берір болдығана, сөтігіл санатабын работа в России ден порталғы керенгет, тұғ бар етігіға құрыю ұлық қытынсы. Әтенгі болың, кәрсі қадер.